Kātahi anō tētahi mātanga ki ngā tikanga o Te Arawa ka whakaputa kōrero mō te arotake i te kawa o te Whare Pāremata. Hai tāna, kai te mana whenua o te Pāremata, arā, kai a Te Āti Awa te tino tikanga mō tērā. I kōrero a Te Karere ki a Mauriora Kingi inā tata nei. Hoi anō, ko tētahi wāhi hei whakaaro mā te māngai o te whare, ko te aro nui ki ngā, ki ngā tikanga o te rohe. Me ōna kawa. Hei te mutunga mai, kei te mana whenua, kei te, kei te hunga nō rātou te whenua, kei a rātou te tikanga ā, mō te kawa o te whenua, ā, mō te tikanga o te whenua. Hoi anō, ki tōku whakaaro, ā, ka riko atu, ka riko mai, ā, ko te whakatau, ā, a te hau kāinga o Te Whakanui-i-Ātara, ko tā rātou i kī ai, koinā, ā, hoi anō tā te whare, tā te māngai o te whare he tautoko. Ā, ka riko atu, ka riko mai tērā, tērā whakaaro. Ā, me taku tautoko hoki i te whakaaro a tētahi o māua a Te Ururoa, kia riro tonu mā Te Āti Awa, ā, mā te hunga nō rātou te whenua i Te Whanganui a Tare, a Tara, ā, hei whakatau i nā tikanga me nā kawa o te Whare Pāremata. Kei tēnā rohe, kei tēnā hapū, kei tēnā iwi ā rātou tikanga. Ā, oino, ā. Pērā anō i konei, ki te whare a te Kaunihera o Rotorua, kei a mātou anō ā mātou tikanga e hāngai ana ki ngā tikanga o Te Arawa. Hoi anō, ka haere koe ahakoa haere koe ki hea, kei a rātou anō ā rātou tikanga, kei a rātou anō ā rātou kawa. Pērā anō i te, i te whare paremata. Ā, ko tā te iwi, ko tā te hau kāinga, ā, ko tā Te Āti Awa i kī ai, koinā he tikanga, Koinā he kawa, wai no, ā, ka riko atu, ka riko mai, ā, koirā. Me whakaae, me tautoko te māngai o te whare, ā, ki nā whakatau a te hau kāinga.